Tassa ukiorpassuarni kingullerni imaluunniit ukiorpaaluit kingullerni Jens Frederikillu Nielsenillu Frederik Elsner unammigaangamik arlaatigut Frederik Elsner overskudeqarnerulaarluni, siallusaarnerulluni, pikkunarnerusumillu ingerlatsisoraarluni ajugaalaartarpoq. Taanna aamma oqaatigisarnikuuara Jens Frederikimut komplekseqarfigilernissaa taanna annaanngissutigineqarsinnaasoq. Tassa taamaalluarsinnaavoq. Tassa uani immaqa oqaatigineqarsinnaavoq immaqa 60-40 favoritsiuvoq. Jens Frederik. Nej, Jens Frederik Elsner. Ja. Taava tassa takisuumik sivisuumik unammeriarluta tassa nalinginnaasuujusarpoq tassa Frederik tredje sætimi tassa ajugaasarnera. Kisianni soorunalimi massakkut GM-erpugut, pissangapput. Spark-unnerit unamminikuupput, qasulaarput. Taamaattumik soorunalimi sorpassuarnik pisoqarsinnaavoq massakkut. Malunnarporlu massakkut uani aallartinnerani ingerlaannaq sukkasuumik unammeriaaseqartut tassa pipput, aallartipput. Unammeriaaseq aalajangersimasoqanneq, marluulluta taamatut unammigaangamik, soorlu nunatsinni standard malillugu unammeriaaseq suunerusoq atorpaat uani, angreb, angreb, angreb. Tassa uani Jens Frederik tassa angribernerusarpoq, saassussinnerusarpoq. Krydsernerusarluni. Taava tassa Frederik utaqqinerulaartarluni. Ja. Unammeriaasia tassa taama defensivinerulaarluni. Defensivinerulaarluni. Ja. Ja. Ingerlannerusarlugu, kukkusarnerit ikinnerupput. Jens Frederik soorunami anaasinerit assigiinngitsorpassuarnik teknikkigikkami Jens Frederik. Taamaattumik anaasinerit assigiinngitsorpassuit atorsinnaavai. Ja. Kisianni taava aamma taamaalilluni kukkunerit amerlatsittarput aamma. Ja. Taamaalilluni tassa marloqiusaavoq. Massakkut qasseqasserpat. 4-5. Ja, 4-5. Frederik saavassaaq. Tassa uani malunnarpoq. Uani angutit ataasiakkaarnerini unamminerni una sukkassuseq tempo qaffasinnerpaajusoq uani takusinnaavarput. Ja. Aatsaat taama qaffasitsigisumik unammisoqarpoq uani unammersuarneq. Taamaattumik tassa oqartoqarsinnaavoq tassa pikkorinnerpaat marluk finalemi tassa angupput. Tassa takusinnaasara malillugu ulluni kingullerni imaluunniit sapaannarani pissartanngorniunneq unammisaq aamma Frederik Elsner una timimiini unammissuseq takutittagaa assorujussuaq alutornartarpoq. Eqqarsaatigalugu pissusaa nipaappasillunilu. Imatorsuaq talersortorujussuunani. Kisiannili atuaallaqqissuuvoq. Ja. Unamminnerup iluani illualungaatigut Jens Frederik soorlu karismaqarnerujussuulluni, piumassuseqarpalulluni assut ajugaamassuseqartorujussuulluni. Aap. Kisiannili aamma imminut ilaannik tuniniartoortarnera malunnartorujussuusarpoq aamma soorlu ilaatigut makkua akimut illualungaanut droppiisarnerit, illualungaanut puigortaramiuk, imminut tunisoortarluni taamatut akeraq arsaannik tunisoortarlugu taamatut. Ja. Tassa ilaatigut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq tassa inuusuttut kukkuneri, tassa kukkusarneri, aap, Jens Frederik suli taakku tigummi atortarai. Tassami Jens Frederik 22 ukioqarpoq. Frederik 27 ukioqarluni. Taanna malunnartarpoq. Aap. Frederik misittajartuineruvoq, taamaattumik kukkusarnerit ikinnerupput. Silatusaarnerusumik unammeriaaseqartarpoq. Utaqqilaarnerusarluni. Jens Frederikillu pikkunartumik unammerusuttarpoq. Pikkunartumik takutitserusuttarluni. Akkaak tannaapilullu assut pikkunavissumik. Pikkunavissumik. Jens Frederikillu aamma kitsiminik kittorartoorluni uani. Iluatsiinnarlugu. Assut naligiipput massakkut. Ja. Ja ukua tassa, ukua unamminerit soorlu taamaattuaqqat mikisut. Sivisoorujussuarmik unammineq ingerlanneqarnera kampi ingerlanerani kampi taanna. Ja. Soorlu una immaqa minutsit marlunngilani arsaq uteqattaarpoq taamatut. Nukipparujorujussuarnik, Atuiffiusarluni taamaluttaaq aamma soorlu taamaattoq amerlavallaalerpata Jens Frederik taakkuninnga aamma ajorsallattaalerluni taamatut aamma timimut apuuttussaagami. Taavalu soorunami aamma Frederik Elsnerimut taannartaa aamma nukinnik tunisisussaalluni. Ja. Taamaammat Jens Frederik uanga takussagukkit imatut Jens Frederik atorfissaqartippallaanngilaa taamaattoq amerlasuut ajorsassallugit. Tassami Jens Frederik inuusunnerugami aamma tassa ilaannikkut nakkartoortarpoq. Kinguarpallaaleraangami aamma malunnarpoq ippassaq Nicky Nathansenimut semifinalerami anden sætimi ajorsarami nakkaallalaartoq. Ja. Kukkusoqattaarneri kingunerisaat. Kisianni taava tredje sætimi qaffaqqippoq. Ajugaallunilu. Ja. Uani Frederik tassa eqqissisimanerusumik periaaseqarami sapinnginnerugaa tamakku. Kisianni aamma eqqaamavara immaqa ukiut marluk qaangiupput, aamma immaqa finalerlutik, pikkunartumik unammillutik Jens Frederik ajugaangajavilluni pivoq tassunga. Taava Frederikillu assut unammeriaatsiminnut aamma nalornilluni, qanoq iliuuseqassanerluni. Tassa imminut nalunngilluartorujussuuvoq, imminut ilisarilluartorujussuuvoq imatut unammeriaatsiminnut. Taamaattumik ilaanni aamma nalunarsisoortarami. Soorlu ulluinnarni ukua sungiusaqatigisarpatit. Taamalu unamminermi suut aalajangiisuusussaassapput uani unamminermi? Tassa uani soorunalimi uani aallartilluarneq marluullutik aallartilluarput naligiittorujussuupput. Kukkunerit, annikillisarnerit ikittuaraanissaat taanna pingaaruteqarpoq. Uani takusinnaavara marluullutik ilaa formigipput, sukkapput, ingerlaannaq unammeriaatsimi sukkasuumik aallartipput. Taava soorunalimi uani Jens Frederik ullumi pingasoriarluni unammisussaavoq. Ataasiarluni unammereerpoq. Apeqqutaassooq uani una unammineq sivitsussagaluarpat. Qanoq taanna tigussaneraa. Taavalu aamma taakkua nukippassuit atorsimasani dobbeltfinalemi nassatassani, aappi, suli kimeqarnersut. Ja. Kisianni tassa aamma takunikuuarput ilaanni Jens Frederik nukissanik ulikkaartartoq. Ja. Tassa inuusuttuugami qasujaattorujussuuvoq. Aamma Jens Frederik una aamma iluaqutigisaramiuk una timimini pissusiminilu pissusaa ilaannikkoorluta aamma atuaruminaattarami. Tassa taannartaa soorlu oqaatigereer ilaannikkut tassa taanna nakkassutigilaartarpaa. Kisianni aamma illuatungaatigut aamma tassa taanna nikuttorsuatigalugu atortarpaa aamma. Tassa uani Jens Frederik uku anaasinerit kusanartut, tassami teknikkiinnera ilaa teknikkiinnerani takussutaasut. Pikkunartut. Taakku ingerlallualersinnaassappata Jens Frederik ajugaasinnaavoq. Aappaatigullu aamma Frederik uani silatusaartumi soorlu uani unammeriaasaa taanna iluatsissinnaaguniuk. Taava Frederik ajugaassaaq. Tassa pissanganassaaq aamma una første sæt assersuutigalugu uani første sæt naammassiartornerani, kina aqutsilluarnerulluni, nukissaqarnerulluni ingerlatsinersoq. Tassa soorlu første sætimi misigisimagaanni ingerlalluareersimalluni. Aap. Kisianni første sæt ajorsarlugu. Taava illuatungaatigut, qarasatsigut, eqqarsartaatsitsigut, akerliussutsimik takusutsilaarluni pisarami timerput. Ilaa. Pikkorinnerugaluarluni kisianni ajorsarpunga. Ja, ja, taava ja. Nukippassuarnik peersissarluni timitsinninngaanniit. Aap, aap. Tassa taannartaa eqqoriarsinnaavara aamma Jens Frederik aalajangiisuusinnaasoq. Aammalu Frederik Elsner aalajangiisuusinnaasorujussuulluni. Aap, aap. Uanga ilimavara tassa Frederik uani første sætimi ajugaassagaluarpoq taava sætini marlunni ajugaasinnaassasoq. Ja. Kisianni Jens Frederik ajugaassapput første sætimi, taava tredje sætinngorsinnaanisaa ilimanarnera. Tassa uani aamma takuarput aatsaat arnat unammimmata. Naligiittorujussuarput sætimi siullermi. Kisianni kingunerivaa tassani Saarap nakkarnerani sætimi aappaani. Ja. Misigisimassagama aamma una unammisara sakkortuallaarpoq saperpara. Ja. Kisianni aamma ilaanni Unammisaqaraangat qanikkaluarlutik imminut første sætimi misiginarsinnaasarami ajugaaffigineqarsinnaasoq. Ja. Kisianni Sara uani allatut misigisimassaaq. Uanilu ilimanarpoq. Qanorluunniit kinaluunniit ajugaagaluarpoq soorunami suli sukataartoqassaaq sætimi aappaani. Tassa, Jens Frederik, uani unamminerni aamma Frederik Elsner, Frederik Elsner unammisarnermini assigiimmik imatut, uani ataavarnerusunik Frederik Elsner pissuseqartarpoq unammigaanni. Tassa taanna qularnanngitsumik aamma piorpaalussuarnik kingullerni aamma tassa taakkua ajugaaffigisartagai. Ja. Illuatungaatigut Jens Frederik Nielsen unammigaangami soorlu sisamanut pointinnalaarluni ajunngitsunik. Taava nakkaqqilaariarluni, taava qeqqeriarluni, taamatut ammut qummut ingerlarusaartarpoq taamatut. Ja. Kisiannili takunngilara suli imatut annerusumik Jens Frederik ataavarnerusumik Frederik Elsneritut unammeriaaseqarnera. Soorlu takinerusumik, periode takinerusumik atorlugu imaattoq unammilluni. Uani pissanganassaaq finalemi taakkua Naavik soorlu aamma sungiusarnikuugakkit håndboldimi taakkua pissusaa. Ja. Inuttut misigissutsikkuit qaratsitsigulli taakkua aqutsisartugut aqussinnaanerai. Ja, ja. Taama. Kisianni massakkut takusinnaasavut malillugit ilaanni tassa unammilluartorujussuuvoq massakkut. Ja. Jens Frederik. Tassa aatsaat 14 timer siuariarluni. Ja. Taava 14-14, massakkut 17-14. Yes. Tassa taamatut, kisianni massakkut isikkoqarpasippoq nukissaqarnerorpasilluni. Taamaappasingajappara. Overskuddeqarnerulaarlunilu. Aappi. Tassa første sæt aallartinneraninngaanniit uani unammineq sukkanerujussuarmik ingerlareerluni maannakkut sukkaannerulaarpoq. Taama appaallanarnikuupput. Ja. Immaqa imminut atuarnerulaarlutik immaqa. Tassami aamma immaqa pissangalaarsimassagami taava assut. Ja. Sukataarusussimassagami aallaqqaammut. Ja. Kisianni tassa suli imminut qanipput assut. Tassa 16-18. Ja. Tassa uani aamma soorlu Frederik Elsner uani angribernermi, saassussinermini aamma arsaq tullia eqqarsaatigereerlugu aamma pilersaarusiornera alutornartorujussuuvoq aamma. Tassa siuareertarpoq netip tungaanut. Tassa Jens Frederik uani periarfissagissaartorujussuanngorpoq, sætti siulleq ajugaassallugu 19-16 taavalu servertussaalluni. Una iluatsissinnaaguniuk nukipparujorujussuarnik tunisussaavoq. Aap. Taavalu imaattut arsaq chancerfiginagit ingerlasariaqarluni. Tassa ilaanni uani neriuuteqarpallaalaarsimavaa. Ja. Aninnissaanut. Tassa taanna una malugisaartaa Jens Frederik tassani imminut pisarigaluarluni, ukua skrådroppit. Aap. Talerpimmininngaanniit akeqqami talerpiata tungaanut tunniussarnerit. Taakkua imminut pisaritittoorfinnut uani annaappaat nammineerluni aaqqipallakkamiuk. Tassa Jens Frederik taanna periaaserisorujussuuaa krydsertarneq. Ja. Ilaanni iluatsittarpoq, ilaanni naamik. Kisianni soorlu uani første sætimi iluatsinnerugaa. Kisianni tassa suli qaneqaa imminut. Ja, 20-18 taavalu Frederik Elsner massakkut anaasussanngorpoq. Uanilu kukkuallakkuni Frederik Elsner tassa taavalu Jens Frederik Nielsen uani første sæt ajugaasussaavaa. Taamaappoq. Tassa taanna aamma annaangalertitsisinnaasaq aamma taannartaa taama qanitsigalugu kisiannili ungasissorujussuulluni. Tassa takusinnaavarput Jens Frederik uani første sætimi ajugaanermini nukipparujorujussuit atorlugit nammineq misigissutsiminik annippai. Nalunnginnamiuk uani første sætimi ajugaaguniuk taava aamma periarfissaq qanittuaraakasinngortoq taamatut ajugaanissamut. Ajugaanissamut. Aap. Kisianni takusartakkagut malillugit Frederik Elsner tunniutiinnarneq imatut. Aap. Taamatut første sætimi ajorsaraluarluniluunniit. Taamaappoq. Tassa uani unammersuartoqaraangat maani Nuummi. Tassa finalini uku imminnut naapittaramik. Uani kingullermili naapikkami Frederik tassa tredje sætimi ajugaavoq. Sioqqullugu kredsmesterskabimi Eqqaamasakka malillugit soorlu Jens Frederik tassani ajugaavoq. Ja. Taava kisianni tassa suli GM-imi Jens Frederik suli Frederikimik ajugaanikuunngilaq. Ja. Tassa taannartaa. Tassa taanna eqqarsaatigalugu taamaattumik, ja, ila uani første sætimi nuannaartorujussuuvoq, ja, nalunnginnami massakkut, ja, periarfissagissaarluni. Uani pissanganassaaq anden sætimi taanna ajugaarusussutsini attatiinnarsinnaaneraa ila koncentrererluni eqqarsarluaqqissaarluni, ja, pisinnaanersoq imaluunniit eqqissimaarnerulaalissanersoq uani anden sætimi. Uani nalunngilarput Frederik ilimanarpoq massakkut assut sukataarnerussasoq. Sakkortuumillu pikkunartumillu immaqa tempoqarnissaa ilimanarpoq. Kisianni aamma illuatungaatigut aallaqqaataani sukkasoorujussuarmik unamminermiinni malunnalaarpoq Jens Frederik overskudeqarnerulaartoq. Aap, aap, aap. Arsanillu aqutsinerulluni. Taamaappoq. Pissanganassaaq Frederik Elsner imaat illuatungaaninngaanniit imaat trylleformularimilluunniit taallugu imaat Jens Frederikimut imaluunniit Jens Frederikimut ilisarisimalluartigigaa første sætimi ajugaagaluarpalluunniit, taava ernumassuteqarpallaarnani anden sæt ingerlassinnaallugu. Yes. Tassa taanna periaasissaq, taktikkissaq, ja, taanna nammineq nassarisariaqarpaa. Ja. Tassa klubbeqatigiikkami massakkut. Ja. Uani coacheqanngillat. Ja. Aatsaannaq panelilu Saaralu klubbeqatigiikkaluarlutik coacheqarput, tassa isumaqatigiissummik taamaassinnaassapput. Ja. Kisianni uani taamaaliunngillat, tassa, ja, kisimiipput, nammineq periaasissarput nassarisariaqarpaa. Ja. Taamaalilluni tassa pissanganarnerulerpoq uani. Tassa paasivara aamma soorlu taamalu klubbeqatigiinnermi coacheqarusunik ajorput. Ja. Immikkoortissoqannginnissaa, ja, eqqarsaatigilerullugu. Ja. Aap, taamaappoq. Ilaanni soorunami taamaattoqarpoq soorlu. Ja. Saarap ataataa coachiuvoq, taanna, ja, paasinarpoq. Ja. Taava soorunami paneli aperivoq uku unammisartuutigut arlaat coacherisinnaannginnersut. Taanna aamma ajorineqanngitsoq. Tassa uani Jens Frederik ingerlaannarluni første sætimi ajugaareeraluarluni. Ja. Massakkut Frederik Elsner 4-0-mik siuarpoq. Ja. Aamma tassa taanna Frederik Elsnerimut nukipparujussuarnik tunisisinnaasaq. Tassa ilaanni taamaalisoortaratta første sætimi ajugaareeraangatta, taava anden sætimi eqqissimanerusumik tassa unammeriaaseqalertarluta. Ja. Unammineq iperalaartarlugu. Taanna, ja, tassa ingerlaannaq ajoqutigineqartarpoq. Ja. Pillarneqartarpoq. Ja. Taava tassa ingerlaannaq uani Frederik suli soorunami milaarusukkami ajugaarusukkamik. Ja. Ingerlaannaq siuariarpoq 5-1-imi. Kisianni aamma tassa Jens Frederik ilisarisimalluaraanni taava uani suli amerlasoorusuni Frederik Elsner siuariartornerani taava aamma tassa psykikkut una Jens Frederik ajornartorsiutigisartagaa kompleks taanna. Frederik komplekseqartarnini taannartaa imaattorsinnaavaa. Ajornartorsiutigisinnaavaa. Ja. Aamma massakkut minutsit marluk pingasut ingerlaneriinnaat 6-1-imi kinguarnini aamma taanna ajornartorsiutigisinnaavaa unamminerup anden sæt ingerlanerani. Ja. Taanna, ja, una malinnaaniarsariinnaavilluni unamminissaa. Ja. Tassa Frederik Elsner maannakkut arsaq silatusaarluni ingerlattaqattaarpaa, taamaappoq, hjørne tamaasa, teer tamaasa atorlugit arsaq ingerlallugu. Taavali aalajangiinaveersaarluni, tassa maksimassiinaveersaarluni. Tuaviorpallaarnani. Ja. Ingerlaannaq ajugaasariaqarnani. Ja. Duelimi. Tassa Jens Frederik ilaanni taamaattarpoq, ja, ingerlaannaq ajugaarusuttarami. Taava imminut pisarisoortarluni. Tassa massakkut imminut pisariaqqisorujussuuvoq. Ingerlaannarlu 8-1-imik. Anden sætimi ajugaaniassaguni naatsorsuutiginngilara anden sætimi ajugaanissaa uani. Ja. Kukkunerit amerlavallaareerqigamik. Uani aallaqqaataani. Ja, ja. Taavalu. Ja. Takusinnaavarput pissusaa anguniarnissaaluunniit isaasereerlugu eqiagivaa. Imaalluarsinnaavoq uani første sætimi ajugaamik ila misigissutsit amerlasuut sakkortuut annippaa. Imaassinnaavoq, ja, taanna aamma, ja, ballon qaartoortoq. Ja. Kisianni anden sætimi soorunalimi ingerlanerani utertissinnaavaa soorunami, kisianni, ja, ilimanarpoq massakkut. Frederik siuareerami. Ja, aamma, ja, tassa uani suli 10-1. Ja. 11-1. Ja. 11-1-imik siuaqqavoq massakkut anden sætimi. Tupannalaassooq Jens Frederik taamalu første sæt ingerlalluarnikuutigisoq taavalu maannakkut ballongia pullaaruttusooq, pullaaruttusooq ilisoq. Ja. 11-timillu ingerlaannaq. Ja. Taama kisianni imaalluarsinnaavoq, naluarput, kisianni imaalluarsinnaavoq aamma eqqarsartoq. Første sætimi ajugaariarluni taava anden sætimi eqqissimanerusumik unammeriaaseqarusullugu taava tredje sætimi nukissaqarneruniassagami. Taamaattoqartarpoq aamma. Imaalluarsinnaavoq taamatut eqqarsartoq. Kisianni aamma aappaatigut una illualugillaassagukku soorlu taamatut ingammik finalertilluta soorlu taamatut pissuseqarneq ilaannikkut orniginarpallaarneq ajorpoq. Uanilu maannakkut Frederik Elsnerip takutitsinera. Aamma Jens Frederikimut illualungaatigut, misigissutsit tungaatigut sakkortoorujussuusinnaavoq. Massa. Ila taamaalilluni aamma misigisimalersinnaavoq. Taama ingerlaannassagaluaruma unamminera allanngorpat. Taava unammineq taamatut aamma unamminera ingerlaannariataarsinnaalluni. Aappaatigut Jens Frederik imminut upperinerulerpoq. Ja. Taamatut siuariikkulooruni. Tassa aamma iluatsippaa tamatuma una. Aammalu taanna assani imagillugu takutitsinera imaattorlu. Aallaqqilaarsinnaavunga pointerpaalunnillu aallaqqillugu soorlu uani. Taava aamma nukinnik soorunami tuniseqqittussaavoq. Uani. Kisianni soorunami uani. Soorlu ippassartut. Takugatsigu ippassaq. Jens Frederik semifinalerami. Anden sæt kingorna. Nikallungarpasittorujussuuvoq Jens Frederik. Ajorseriarluni anden sætimi. Kisianni uterpoq tredje sætimi. Malunnartumik. Uanilu aamma suli taanna periarfissaasinnaassooq. Soorunalimi. Tassa ippassaq naatsorsuutiginnguatsiaramiuk Nicky Nathansenimit tre-sætternissaani. Neriuutigisimassagunarpaa anden sætimi ajugaaffigisinnaassallugu. Kisianni uani kingullermi bymesterskaberaat maani Nuummi tre-sætterput. Aap. Nicky unammilluaraangami imaattoq. Jens Frederikimut unammilluartorujussuusarpoq ilaanikkullu ajugaangajattarluni. Ja. Tassa massakkut pointinik sisamanik ingerlaannartunik Jens Frederik pivoq. Aap. Tunineqarpoq. Uanilu aamma tallimassaa ingerlatiinnavillugu aamma pointinik tunineqaqqilluni. Tassa aamma tassani Jens Frederik upperileqqissinnaavaa immaqa anden sæt aamma ajugaasinnaallugu. Taavalu tempo tigoqqillugu taanna. Aap. Tassa pointit arfineq-marluk anguneqarsinnaapput soorunami. Ilaana, ilaana. Ila assorsuaq Frederik Elsner silatusaarluni uani unammivoq aamma taamatut arsaq aatsaat aalajangiiffissatut takugaanni aalajangerniartarlugit. Ja, ja, taama. Chancen tigusinaveersaaqattaarluni. Tassami Frederik misilittagartuuvoq, ja, arlaleriarluni nunatsinni pissartaajusarnikuuvoq. Ja. Taavalu aamma Island Gamesimi aamma guldinnannikuulluni. Ja. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq uani anden sætimi uteqqinnera. Ja. Tassa uteqqittutut oqaatigisinnaavarput taamatut ila 8-14. Arfiniliinnaapput kisianni, ja, anden sætimi amerlasoorpassuupput. Taama. Frederik Elsner upperisinnaavaa ataatsimut pointinik taakku 15-inngussapput. Aap. Uani takusinnaavarput ila lopper Frederik. Ja. Streg eqqaani tuppoq. Tassa paani imaattoq. Angissusaa. Ja. Nalunngilluarpaat. Ja. Anisippallaarneq ajorpaat. Ingammik Frederik. Pikkoreqaat assut ima taamatut aamma aatsaannguaq arnatulli. Sara Lindskov Jacobsenitulli Pernille Lewinskylu takutitsinera aamma niveau aamma qaffasitsivoq taamatut. Taanna nuannaartorisariaqarparput taamatut nunatsinni angutinnut arnanilu badmintonertartoqaratta, ja, taanna tulluusimaarutissarujussuuvoq assut. Ja. Ingammik uani kalaaliarartagut marluk soorlu taamatut. Aamma taama qaffasitsigisumik aamma takutitsisinnaammata aamma. Tassa arsaq tallimaannaapput maannakkut. Tassa eqqaamanerlunngikkukku Jens Frederik Qeqertarsuarmiuuvoq. Kisianni meeraalluni maani Nuummi nuunnikuuvoq. Aap. Taava Frederik Nanortalimmiuulluni. Ja. Aap. Qangali aamma meeraalluni, ja, maani Nuummi nuunnikuulluni. Taava marluullutik tassa Albrecht Damgaard ataani tassa alliartornikuullutik, ja, taama, suu, oqartoqarsinnaavoq. 17-10. Jens Frederik unittuallaqqinnerani malunnalaarpoq aamma, taamaappoq. Aatsaannguaq, taamatut nukippassuarnik atueriasaariarluni taavalu Frederik Elsner taamatut pointinik akeqanngiviartunik tunineqaqqinnini tassa atorluippaa uani. Tassa taamaappoq tassa Jens Frederik tassa anisittaqattaarpaa, malunnartumik uani anaasinermi tassa salloqittaanermi taaneqarsinnaasut tassa fintini, ja, assigisaanillu ila. Ja. Taakku atortorujussuugamik, ja, kisianni uani malunnarpoq ajoqutigilaarai, tassa anisittaqattaarami. Ja. Pissanganassaaq, Frederik Elsner taanna momentum ingerlatani, ansatsimi ingerlassimasani taanna ingerlatiinnarsinnaanera, taava, ja, maannakkut aamma Jens Frederik Nielsen, pakkersimaakannerlugu ingerlatsisinnaanersoq. Uanga ilimagivara uani tredje-sætsissagunik, imminut qanittuaraakkasiillu tassa. Ja. Imminut malillutik. Ja. Tassa 21 tungaanut ingerlassasut. 13-19. Tassa Frederik uani. Uani paarisariaqarpoq. Eqqissisimaarpallaalissanngilaat uani. Ja. Isumaqalissanngilaat. Ajugaasimallutik ansatsimi. Tassami unittoortariaannaagami taamatut, ja, eqqarsalissagaluarpoq. Kisianni soorunami misilittagartuugami soorlu ilimalarpallaanngitsoq. Kisianni Jens Frederik pissusaa massakkut isigalugu soorlu inuttaaq nammineq uppererpianngikkaa, ja, ansatsimi ajugaanissani. Tassa uani GM-imi malunnartumik uku linjedommerit. Aa. Assut isumaqatigineqanngillat. Kisianni linjedommerimik pisariaqartitsisarpugut. Aa. Tassa setbold, taava, aana, aappi. Tassa. Jens Frederik sukkatsiallanera malunnarpoq uani. Assut. Yes. Una kamaatigilaannguatsiaramiuk. Taamaappoq. Una arsaq dommerit iserteriarlugu, taavalu anisutut. Anisutut, ja, nalilermagu taanna ajuallaatigilaannguatsiarlugu. Ja. Sukkasaatigalugu pointinnassutigivaat 15-20 sulilu tassa. Jens Frederik Elsner. Tassami uku linjedommer inuinnaagami, tamattami kukkusarpugut. Aa. Taava arsaq sukkasoorujussuarmik ingerlasarluni. Aamma. Aamma. Isumaqatigiippallaanngitsoq. Aa. Aa. Akuerinnarpaa. Taava tassa massakkut pausilaassapput. Aa. Tassa uani pausernitsinni, suleqatitta Noah Mølgaardip nunanut allanut badmintonimut unammisartut sungiusaasuat oqaloqatigiissiallassavaa. Bjarne Nielsen, andet sæt gik til Frederik Elsner efter en meget lige første sæt. Ja. Hvad skete der egentlig, hvor Jens Frederik er i andet sæt? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, Frederik kan komme lidt i gang igen, men han har ikke spillet, han har spillet okay, men ikke vildt godt i første sæt. Og så, jeg synes, Jens Frederik, han slapper sådan lidt af, når Frederik, han server, så Jens Frederik, han når bolden lidt for langt nede. Og det er ikke ret stor forskel, der skal til, før så er det lige pludselig Frederik, som styrer på den forreste del af banen. Og så det, jamen, vi kender Frederik. Frederik, han bliver bare ved. Han spiller sikkert, han laver ingen fejl. Og så Jens Frederik kommer til at lave lidt nogle fejl. Så det er de små marginaler, men det er det, vi kan se. At så Frederik, han går til føring med 11-1. Kommer Jens Frederik, han kommer lidt i gang igen og ændrer sit spil en lille bitte smule. Og jamen, nu her, nu er det jo helt åbent igen. Hvad er det, Jens Frederik skal gøre, hvis han skal vinde i tredje sæt? Ej, jeg synes, og han lavede det en lille smule her til sidst, når Frederik han server, så Jens Frederik han skal nå bolden rigtig, rigtig højt oppe. Og der har han været sådan lidt for langt nede, og så nogle gange lavet lidt finte, lidt svært slag. Og så bliver det sådan lidt tilfældigt, hvem der vinder bolden. Og sådan gælder det jo lidt. Det gælder om at nå bolden så tidligt som muligt. Det er sådan en simpel regel, men når de står derinde, og de er trætte, så kan det godt være, at de glemmer det lidt. Så sådan lidt tilbage til at arbejde hårdt, nå bolden så hurtigt som muligt, og så tage en bold ad gangen. Hvad er midlet for Frederik Elsner? En gang til. Midlet for Frederik? Jamen, Frederik, han skal blive ved med at gøre det, han er god til. Han spiller den rundt i godt højt tempo og henter rigtig mange bolde. Og så synes jeg, Frederik, han har været god nede fra baglinjen til at vinde en masse point. Tak skal du have. Aap, taamaalilluta aamma unammineq uterfigeqqipparput aamma. Nunanut nallussunnguissaasut aamma oqaasii uani aamma unamminerlu aamma oqaluttuarisugut aamma oqaluuserisavut malillugu aamma taakkua taamalu asseqqissaapagaani aamma, aap, aamma oqaatigivaa. Aap. Uani malinnaarpoq uani Frederik siullermik saaverami. Tassa landstræneri oqaatigisarakkit. Jens Frederik ingerlaannavik Frederik saaverami qullasissumik arsaq tiguaa. Ja. Akivaa. Taamaalilluni ingerlaannaq siuarilaaraluarluni. Kisianni massakkut kukkoqqittoorpoq. Ja. Tassa sukkasuumik arsaq angugaangatsigu taava soorunalimi unammeriaaseq sukkanerusoq ingerlassinnaasarpoq, taavalu naqitsineq sakkortunerusoq. Ja. Unammisatsinnik tassa ingerlassinnaavarput. Tassa Jens Frederik ilaanni misilittartarpaa imaattoq. Droppeqattaarlugu arsaq. Taamaalilluni aamma Frederik Elsner arsaq tassani dropperaangamiuk ingerlaannaq aamma qummoortariaqartarlugu arsaq. Taavalu apeqqutaatiinnartarlugu qanoq qaffasitsiginersoq taamaalilluni Jens Frederik smashersinnaanngorlugu. Aap, aap. Linjedommeri ima iliinnarpoq assani matullugit uani isersimagunaraluartoq arsaq takusinnaavarput uani. Arsaq tunniuppaa. Imaluunniit letsernerpoq. 2-3. Linjedommerilluni aamma annilaanganalaartuugami pissanganarluni. Ja. Ingerlaannaq kukkuaani tassa upaavarneqartarpoq unammisartuninngaanniit. Tassa soorunami una assersuut linjanut arsaq qanittuaraakasiupput taamaalilluni aamma uani linjedommeri pinngitsoornani eqeersimaartariaqarluni ingammik uani tre-sætimi pointit tamarmik pingaaruteqarluinnarlugit. Tassa linjedommeri uani titarnerit marluk nalilertartussaavaat. Ja. Tassa uani tunuatungaaniit taava uani sinaatungaaniit. Ja. Tassa Frederik tassa unammeriaatsini eqqissisimalluni kukkuseqattaarnani atorpaa kisianni uani saaverluni tassa kukkusoorpoq. Iluatsippaa uani naatsorsorluarlugu Frederik Elsner. Yes. Kukkuseqattaarnini anden sætiminngaanniit Jens Frederik ingerlasiinnarpaa. Aamma soorlu sulittuusulaa imaattoq landstrænerip uagut aamma eqqartornikuusarput tassa Frederik Elsner seegerimik ingerlatsilluni taamalu aamma arsat annerusumik ajornartorsiuteqarfiginaveersaarlugit ingerlatseqattaarpoq. Ja, ja. Og Jens Frederik uani aamma iluatsitsivoq, yes, netrullerimik sanalluni. Ja. Taanna taamaattuartoq tassa nukipparparujussuarnik tunisisarput. Uanilu arsaq anilluni aamma. 5-5. Tassa massakkut imminut malipput. Ja, tassa qularnanngitsumik Jens Frederik kinguarpallaarnani uunga unamminermi iseqqinnini aallartinnerluni sioqqippaa. Ja. Taanna nukipparparujussuarnik tunisisarpoq. Kisianni soorlu ukua sanngiitsuarakasiit ukua taamani pointinik tunisisarnera Frederik Elsnerimut. Ja. Aamma Jens Frederikimut nukipparparujussuarnik tunisisarpoq. Arsaq taama soqutaanngitsigisut kukkussifigissallugit aamma qujanaattaqigami. Tassa uuminartaqaaq. Ja. Uuminartaqaaq kukkulluni taamani. Kisianni suli malinnaavoq tassa 6-7. Ja. Tassa Frederik tassa aamma sissuilaartariaqarpoq, paarilaartariaqarpoq uani initiativit tamaat tunniuttussaanngilaa Jens Frederik. Taama aqutsineq. Ja. Jens Frederik tunniukkuni taava tassa Jens Frederik unammineq tigussavaa. Ja. Ingammik uani baglinjeminngaanniit qummut pissittarsinnaagami assut. Ja. Taava tassanngaanniit aqutsisinnaalluni sakkortuumik. Frederik uani uniinnartussaanngilaq periarfissaqassagami. Ja. Tassa toqqallavillugu Jens Frederik. Taamalu aamma tusaasinnaarpoq nippakkiartortoq timersortarfissuaq taama innukkiartornera aamma malunnartorujussuulluni innussimaneralu aamma taamatut nuannequtaavoq unammersuarnermut uani aamma. Aap. Pissanganassaaq tassami suli aatsaat anden sæt, tredje sæt taamani naligiiffigisorujussuaq suli pisimasussarpassuarnik pisoqarsinnaavoq. Kisianni aamma uani malunnarpoq immaqa Jens Frederik Elsner soorlu taama kukkunerit. Ja. Nitsi eqquinnavilluni aamma Jens Frederik aamma taama nukinnik aamma tunisussaavoq pinngitsoornani. Tassa Frederik uani eqqaamanerlunngikkukku uani linjedommeri isumaqatigiinngeriarami tassa uumigalugu tassa kingorna kukkuluttoqattaarpoq. Tassa puigorneqartariaqarpoq tamakku ingerlaannaq. Arsarlulli, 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 ila. Eqqarsaatigiinnavikkaanni taava kukkuluttornerit tassa amerlasuut tassa takkussuutissapput. Kisianni massakkut soorlu imminut tassa iluarsiimisoq inuttaa. Massakkut tassa 9-erput. Tassa Jens Frederik arsaq nukipparujussuarmik atoriarlugit taavalu pausertarnermini taamatut aamma naligeeqqilerpoq taamaalillutik. Soorlu uani massakkut Jens Frederik arsamik malersuisaqattaarpoq. Assigiinngitsut atorlugit. Taava. Ai. Tassa. Asa. Tingillin. Tiguaa. Kisianni aamma Jens Frederik nukinnik taakkuninnga atuinnaq kisianni aamma Frederik Elsner aamma nukipparparujussuaq atorpaa taamaalillutik aamma imaat. Uani soorunami paasisinnaavara Frederik Elsner aamma arsaq sivisungaatsiartumik tigummiarpaa. Ja, aallartinnaveersaarallarlugu. Tassa. Kisianni tassa marluullutik formiikkamik. Ja. Tassa taanna apeqqulaasorujussuugami. Frederik Elsner ukioq manna assut formiippoq siorna formilunnerulluni tassa. Sungiusarnissaminut periarfissaqarpallaarsimanngilaq tassa nipilersortartuugami aamma angalaqattaarnikuugami tassa. Taava angusarissaarpallaanngilaq siorna. Malunnartumillu Jens Frederik ukioq manna immaqa tassa hjemmebaanertussaariaratta sukataarnerulaartoq. Tassa ukua pointinik tunioraannerit imminut tulleriiaaginnaavipput. Tassa aappaa pointinik tulliani tulliani arsaq pisorlu illuatungaanut. Maannakkut tassa 11-10 Jens Frederik. Ja. Uani 11-10 Jens Frederik siuaqqanera. Ja. Taavalu mumiusaarlutik tassami uani unillatsiarneranni. Qanoq sunniuteqarsinnaava ataasiakkaanut taakkununnga Jens Frederikimullu? Tassa Jens Frederik massakkut 11-eqqavoq. Taavalu Frederik 10 pointinik nannikuulluni. Tassa soorunami Jens Frederik massakkut positiviunerusumik nuannernerusumik misigisaqarpoq. Siuaqqalluni. Misigisimavoq aqutsinerulaarluni. Taava Frederik malugisinnaavoq tassami, nalunngilaa massakkut kinguaqqalluni. Taanna malunnalaartarpoq unammisartutut. Ja. Kisianni uani imminut qaneqigamik Frederik aamma nalunngilaa aamma Jens Frederik aamma. En, to, tre tassa qaangertariaannaavaa aamma. Tassa malunnalaartarpoq. Kisianni aamma unammeriaatsimik ila massakkut unikaallapput. Imaalluarsinnaavoq uani unikaallannermi kingunerisaannik unammeriaasaa allanngulaartoq arlaataluunniit ajoqutigilaaraa. Massakkut Jens Frederik ingerlalluarpoq aatsaaginnaq. Imaassinnaavoq ajoqutigiga. Imaassinnaavoq Frederik iluaqutigiga. Kisianni takussavarput. Tassa massakkut uani 11-10 Jens Frederik siuaqqanerani tassa marluullutik. Maannakkut chanceni aserorujussuarnik tigusinaveersaartussaassapput. Ja. Kisianni aappaat siuassagaluarpat annertuumik. Ja. Kisianni naatsorsuutiginngilara eqquiarsinnaanngilara taamatut pisoqarnissaa. Kisianni naat eqquiarsinnaavoq imaluunniit immaqa 18-19 tungaanut malikannersinnaassasoq uani. Ja, allatorujussuaq pisoqarisaanngippat, Jens Frederik siuarisaarujussuanngippat uani. Ja. Illuatungaatigulli Jens Frederik siuassagaluarpat taava immaqa Jens Frederik malersorsuarissavaa anguniarsaralugu uani. Kisianni uani massakkut aallartilluarpoq Jens Frederik. Malunnartumik ajugaarusussuseqartoq sakkortuumik. Ja. Anden sætimi unammeriaasaa taanna qimannikuuaa. Ja. Uteqqinnikuuvoq. Kisianni Frederik suli tassa aajuna tunniutiinnanngilaq aamma. Ja. Tassa una eqqaareerparput tassa Jens Frederik ajoraluartumik imaat, Netip eqqaani krydsboldinut pisaritittoortarnini ilpani ammartoortaramiuk taamaalilluni uani aamma pisariteqqipput tassani. Ja, ja. Jens Frederik torrallaasaqattaarpoq, angrebsbadmintonimik taasinnaavarput. Taamaalilluni aamma Frederik Elsner soorlu defensivimik pissuseqarnerulluni imminut illersorniarnera massakkut Jens Frederikimut iluaqutaasorujussuuvoq. Malunnarpoq. Aamma Frederik Elsner taamatut ingerlaannarniassaguni aamma taamatut pissuseqarnera maannakkut Jens Frederikimut iluaqutaaginnarpoq. Aap, aap. Jens Frederik uani takusinnaasarput malillugu aalajangeerusussuseqarnerunera aallaaveqarnerulluni pointinnaqattaarpoq. Ajugarusussuseqarpoq annertuumik uani malunnarpoq. Taava Frederik massakkut nalorninerulaarluni. Ja, nakkaaqqalaarnera soorlumi immaqa eqqarsarpalunnera malunnarneruvoq. Aana Jens Frederik takusinnaavarput isaatigut. Ajugaassuunga, ajugaassuunga, ja, ila. Piumassuseqarpoq. Ja. Kisianni haa tassa typiskimik tassa Frederik uani pointinnaqqippoq. Ja, tassa sakkukitsuaraakisumik ammut switcheriarlugu imaattoq. Uku inuit pissusaat, tassa uku unammisartut marluk inuttut pissusaat assigiinngitsorujussuugamik inuit taakku. Frederik eqqissimalaartorujussuuvoq inuk. Taavalu. Ja. Jens Frederik nuannersumik naalanngilaartuulluni. Ja, ja. Tissinalaartumik. Kisianni Frederik eqqissimasumik tissinartoq. Nuannersoq. Ja. Eqqiimasut. Tassa tamarmik taama nuannersuupput. 14-12, 14-13. Ja, 14. Tassa uani ilimagisatsitut tassa unammineq aallartimmalli tassa tredje sætimi imminut malittorujussuupput. Ja. Jens Frederik siuarialaartorlu. En, to, tre, tassa Frederik aamma uteqqissaaq. Ja. Pissanganassaaq pointit pingasut kingulliit taamatut arlaat siuariallassagaluarpat. Oi. Kinaana overskudeqarnera, kinaana nukissaqarnerunersoq, ja, timikkullu, eqqarsartaatsikkullu, ajornartorsiutinik qaangiisoqarsinnaassanersoq. Kisianni uani massakkut uku unammisartut marluk isigissagutsigit, timaa isigissagutsigit, periaasia isigissagutsigit, kropssprog isigissagutsigit. Jens Frederik ajugaassaaq. Ja. Piumassuseqarneruvoq. Kisianni aamma illualungaatigut Jens Frederik soorlu forsætimi ajornartorsiutinik aqqusaagaqalerluni taanna aporfigeriasaarnermini aamma taanna nakkassutigeerisaartarpoq. Ja. Kisianni uani una allaavoq, una tre sætimi pointit marluk pingasussuit aalajangiisuusinnaapput maannakkut naajartornerat tungaanut, maanna 15-14. Ja. Kisianni aajuna haa suli unammeriaaseq sakkortooq ingerlappaat. Tassa uani soorlu immaqa Frederik Elsner uani takusuugutsigu, Frederik Elsner ila Seegerimik arsaq illualungaanut piinnassagaluarpaa. Uani takusinnaavarput maat Jens Frederik satserluni. Ja, imaat, ja, aalajangiiffiginiarpaa arsaq. Ajugarusussuseqarnera taanna sakkortuumik. Kisianni tassa taanna kukkussutsinik tunisisarama. Tassa taama, tassa Frederikiminngaanniit ersippiarneq ajorami ajugarusussusaa. Tassa ingerlaannavittarami, ja, kisianni ersippiassanani ajugarusussuseqartoq sakkortuumik. Taavalu uani Jens Frederik nukittorpasilluni ilaanni unammisaq akera isigalugu pisarami ilaannikkut. Taava malunnartumik tassa taamatut signalinik nassiussisarluni ajugarusussusermik. Tassa arsaq aamma pingaartorujussuaq aajuna imaattorpaa. Aamma soorunami uani Jens Frederik nillerujussuarnera aamma annakkuummerpalaartumik pissuseqarnera takusinnaavarput uani assit kiallisinnerani. Aamma taanna Frederik ila nakkarsaataalaarpoq kisianni Frederik misilittagaqarami imaaliallaannaq aamma unammineq illualungaanut saateqqissinnaavaa. Tassa tamakku nalunngilai. Ja. Misilinnikuuai. Tassa uani massakkut Jens Frederik overskudeqartorujussuuvoq, ajugaamisussuseqartorujussuulluni pissuseqarpoq. Aqutserusulluni. Ja, taavalu uuma uani Frederik Elsner isai malillugu qiviarnera taanna. Ila. Ja. Qanittuararsuuvoq Jens Frederik ajugaanissaa uunga. Una pointe peqqissinnaasuuguniuk pillugulu. Tassa. Kukkorujorujussuarpoq. Anisippaa. Centimeterinnaq aniinngilaq, kisianni 20 centimeteri sinnerlugu arsaq anivoq. Tassa imaappoq aajuna sætter matchbold. Nej, 19-15. 19. Kisianni una tassa aalajangiisuusut immaqa isigineqarsinnaangajappoq anisitsinaa. Kisianni tassa aajuna immaqa oqartoqarsinnaavoq Jens Frederikimit sidste chance. Ja. Uani. Naggami tassa periarfissinneqarpoq. Ja, ani. Aamma kukkoqqippoq 17-19. Tassa Frederik Elsner eqqissiivilluni arsaq imaat akeqanngipajaartut. Tigorarpai point marluk. Ja. Oj. Tassa. Jens Frederik uani kukkorujorujussuarpoq. Tassa Jens Frederik siualaarluni tassa, ja, eqqissisoortarami tassa uani unittoortarluni. Tappiani qulaaniinnermini massiassani. Aamma tassa 19-19. Unammineq ammaqqippoq tamarmi. Kakkaak qiiaamminaq. Tassa taakku unammigaangamik taamaalisarput. Oj. 20-19, Jens Frederikimut. Tassa netsi attortooramiuk. Ja. Aamma Frederik Elsner qassisuugilupilussuuvoq taakku. Tassa isai aamma malinnaaq. Ja. Imminut uumigivoq. Ukkuarpoq. Ja. Sæt og matchbold. Matchbold. Sakkukippallaarluni aamma. Tassa. Oj. Jens Frederik kiisami Nielsen. Kiisami, kiisami. Minutsinni ukiormanna angutit kisimiillutik. Imminnut unammineranni Frederik Elsner. Aamma B-67-ermioqatini ajugaaffigaa, tamatumuunalu aamma oqaatigisaqaarunarparput taanna Jens Frederik Elsnerimut, Jens Frederik kompleksia tassa. Ajugaaffiginngisaannartakkani kiisami uani pingaarutillit unammersuarnerni ajugaaffigeqaa. Tassa taamaappoq, tassa ukiorpaalunni massakkut ukiuni arlalinni ajugaaffiginiarsarinikuuaa. Misilittakkani taamaalilluni katersuilluni. Ja. Massakkut nukittorpoq, ajugaavorlu. Aajuna Frederik qasoqqasorujussuulluni innaannarpoq, ja, natermut. Tassami aamma Frederik una unammineq illuanungaani Frederik ajugaaffigisinnaagaluarpaa aatsaannguaq, aap, kukkusimanngitsugut. Kisianni aamma kukkusarpugut ilaannikkut iluatsitsisarluta. Uanilu Jens Frederik iluatsitsivoq. Taamaalilluni imaat Jens Frederik Elsner netsi patittoormagu taamaalilluni arsaq aalajangereernerani. Ja. Tassa uani unamminerni presseqqasorujussuusaratta ila naqitsinni sakkortugami. Ja. Taavalu kukkunissamut qanittuarakasiisarluta, ja, ila unamminermi uani pissanganartorsioraangat. Taavalu qasoqqalluta ila. Ja. Taamaattumik immaqa tupinnarpallaanngilaq kisianni uggornarpoq unammineq kukkunitigut taamatut aalajangerneqarpoq. Ja. Tassa maannakkut takusinnaasarput malillugu tassa. Suleqatitta Noah Mølgaardip aatsaannguaq angutit immikkut unammillutik singlemi pissartanngorniunnermi ajuuttut ajugaasut aappaalu ajorsartoq. Uani oqaloqatigiinneqassapput. Jens Frederik Nielsen, angutit ataasiakkaarnerat nunatsinni siullerpaamik pissartanngorputit, qanorpiaq massakkut misigivit? Oqaasisaartinngilara nuanningaarmat assut. Arsaq kingulliit pingasut aalajangiisorujussuit aqqusaarpasi aatsaaginnaq, taakkua qanoq illit misigivit? Misigivunga ajugaasussaanagit, Frederik assorujussuaq presseramiuk naggataanilu kukkullunnitsi attortoorami. Uanga tassa qujassutigaara kisianni iluatsitsivunga naggataatigut assut. Una unammineq sioqqullugu illit qanoq Frederik unammissallugu piareersarsimavit? Sungiusaraangatta soorunami unammisaqattaarnikuugatta. Kisianni eqqarsarlunga tamarmik anguniarsaralugit kukkunik annikitsinniarlugit. Naluara iluatsinnersoq naggataani rutiniinnanngorami tassami ingerlaannaratta. Sætip aappaanni kinguangaatsiaraluarputit, tassaniuna qanoq pisoqartoq? Anden sætimi soorunami piareersimananga, soorlu niukka nikikkumanngitsut. Assorujussuaq taanna Frederik aallartilluni sukkasoorujorujussuarmik. Artornarpoq tassani. Kisianni eqqarsarlunga eqqissiviilli ingerlaniarsariinnassuunga, tassami annertuallaanngitsumik nukinnik atuinaveersaarlunga tredje sætimi piareeqqaniarlunga. Suu. Pilluarit. Qujanarsuaq. Frederik Elsner. Frederik, tassa pointit marluinnanngortut immaqa pissartanngorsinnaanissarnik natsit attortoorpatit, arsaq kingulliit ingerlanerani illit qanoq misigivit? Kingulliit niukka sajulermata paatsiveerutilerama. Taavalu taliga qasulerluni nitsi eqqortoorakku ajoraluartumik. Kisianni Jens Frederik assut unammilluarpoq. Misigivunga trænersuarnikuullunga aamma Jens Frederik træneqatigisarnermut unammeqattaarlugu. Assut pikkorinneqaara assut. Illit una unammineq qanoq illit piareersarfigisimaviuk Jens Frederik qanoq unammissallugu? Tassa naatsorsooreeraluarpara Jens Frederik unamminiarlugu finalemi. Taava træneraangatta ulluginnerpaaq ajugaasarpoq, nerilluarnerpaaq, konditioniginnerpaaq taanna ulloq. Taava ulloq manna tikillugu tassa Jens Frederik taanna angunerusimavaa. Uani unamminermi suut aalajangiisuusutut illit nalilerpigit? Nalunaqaaq assut sukataarluni aamma qarasaq allamik pisinnaagami. Tassa una badminton ila psykiskimik annertunerpaagami. Taava detaljer arlaat nilliasoq arlaat allat tusaagaanganni allanngoriasaarsinnaagami. Taamaammat aamma Jens Frederik psykia assut pitsanngorsimavoq. Suli finale ataaseq amigaatigaarsi. Taassuma pinissaanut nukissatigut qanoq inissisimavit? Tassa ajugaaniarpunga. Mininnguarlu ukioq kingulleq sølvinnappugut, bronzemik kisianni massakkut neriuppunga guldi angussagipput. Pilluarit sølvinninni. Qujanarsuaq.